Shalom. I vekpi in Topa'n ni khat khit ni khat i nuntaknate hong cingkem in ah, kal khat khit mate, kal khat hong kemna tungtawnin tuni Nipi Siangthote ah ama itna tawh i pumpi i kimuh theih loh hangin ah online panin hong kimu khawmsak thei lai, hong kimu khawmsak kik thei mate i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko masa hang. Tuni-in i omna tekah, Topa itna, hong hehpihna ahi zongin ah tuate khatvei lungngai kim i, i lungdamnate Topa biakpiakna tawh ama khephungah zuan khawm ni cih khatvei a thakin tuni-in kizawn kik hang. Topa min phatna a itna sungah i omdet nak leh i kha nuntakna adingin ah hih leitungah haksatna tampi, awging tuamtuam, lungmuan zawh loh nading awging tuamtuam a om hangin ah ama hong itnate lungngai kik den leng tua in i nuntakna hong nosuahsak den in, i ci hong damsak den hi. Tuni-in tua mi cih tawh Topa min itnate khatvei lungngai khawm kik ni. Ka nuntakna nang a na khut sung nong kem, cintak lopi mah nong itna nong na kia. Ka sianthona na hi, ka nuntakna buppi, ka lametna nang kiang pan bek hi. Ka nuntakna, ka nuntakna nang a na khut sung nong kem, cintak lopi mah itna tawh nong sang hi. A mawh pente nang na itna ang nong hon, na hehpihna nisim nong pia hi. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaihsial in, lungdamna khitui teng nang hong phat se, Topa. Topa aw, nangmah it tham dingin kei in bang hi lel ka hiam? Kei nong itna ka lungngaihsial in, lungdamna khitui teng nang hong phat se. Mong nei lo itna hong tuam it den pen, na anglum sungah nong pawmcip zo. Bang lo muanna nei keng To Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Ka diktatna, ka diktatna nang, mawhna maisakpa, it bang lopi mah nong itna nong lakkhia. Ka sianthona na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna nang kiang pan bek hi. Ka diktatna, ka diktatna nang hang, mawhna maisakpa, it bang lopi mah nong itna nong lakkhia. Topa i neihna in ah i mailam hunte haksatna khat veivei a om hangin ah Topa kammal i sungah muak den in ah tua in nuntakna thathak hong guan den hi. Topa min hangin i omna ciat ah ama kammalte tawh Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian kammal pulakna khat nei suak lai ni. Late nambat 18, tang 2na. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. A muanhuai Pasian khut thei tawh Topa min phatna nei khawm lai ni. le biakpiakna hong makaihsak ahi. Hiah tungno le a huampite tungah nakpi-in lungdam hi hang. Pasian in a thakin hong zatsak semsem henla, mailamah Pasian adingin na lianpi a sem zo semsem dingin Pasian a thakin thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah, hih bangin ah Nipi nite zang thei ding le hih bangin ah online panin ah tha kipia thei ding hun pha hong pia ahih manin ah nakpi-in lungdam hi hang. Tuni-in ah tawmvei sung Pasian kammal tawh tha la khawm ding hi hang. Tuni i tha lak khop ding kong kigin in bang hiam cih leh thungetna in vanglian hi cih tawh tawmvei sung tha la khawm in ah ngaihsun khawm ding hi hang. Thungetna i cih pen vanglian in ah thungetna in na lianpi sem hi. Ute naute, thungetna i cih pen a nam khatah bang hiam cih leh tawhtang bang hi. Pasian in na lianpi hong sep theih nading, Pasian i vangliatna, Pasian i hoihna i muh theih nading tua a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh tawhtang bang hi. Thungetna pen tawhtang bangin tua i zat ciangin Pasian hoihnate kimu hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian in kei kiangah hong zuan unla, kei kiangah thu hong ngen un, tua tungtawnin na ka sem ding hi, hong ngen un kong sem ding hi a ci Pasian hi. Ute naute, tua hi ciang thungetna pen thupi mahmah vanglian in ah tua tungtawn Pasian in na lianpi sem hi. Tua panin ah thungetna pen a nam khatah bang hiam cih leh password tawh a kibang hi. Gentehna in ah Facebook ahi zongin ah, email ahi zongin ah, Instagram te ahi zong, Messenger ahi zongin ah, password kikem tek in ah, i phone te mahmah ahi zong, i bank card te ahi zong, password te tawh kikem tek hi. Ute naute, tua i hon theih nadingin ah password te i hon ciangin ah tua i deih kihih thei hi. Tua mah bangin ah thungetna pen bang hiam cih leh password dan hi. Thu i nget ciangin Pasian hoihna kimu hi. Ahi hangin tuni i tha kipiak nop in bang hiam cih leh thungetna thupi in ah, thungetna vanglian in ah, tu-in ah Pasian in thu i ngette hong dawng hi cih gen tek ding hi leng zong i gen ding pawlkhat om tek kha ding hi. Ute naute, ahi hang tuni a i ngaihsut ding ka kigin thu in bang hiam cih leh thungetna vanglian in, thungetna in na lianpi sem in, Pasian in thungetna hong dawng hi cih i theih kawmkal ah bang hangin ah mi tampite in lungkham mang bangin ki-om om a, bang hang mi tampite khat veivei guallel in lungkham in dah in ki-om a, khat veivei ciang mi tampite Pasian hong sep ding zah in ah na hoihte kimu lo hiam cih tawmkhat ngaihsun khawm ding hi hang. Tua tungtawnin ah a kitel deuh dingin ah gentehna khat tawh pan nuam hi. Tua gentehna in bang hiam cih leh i neu pek a i theihtheih thu khat ahi. Gentehna khat hi in ah, gentehna khat hi in ah, tua gentehna sungah khatvei lokho mipa khat om hi ci. Tua lokho mipa in bangmah nei lo in ah zawng mahmah in ah lokho in ah hanciam mahmah hi ci. Tua leh ama neih pen bang hiam cih leh vatawt khawi hi ci. Tua leh vatawt khawi in ah khatvei a vatawt khat pen tui nei ding op cih a theih ciang amah zong a tui en dingin va pai hi ci. Tua leh a tui a va et leh a tua tui pen na te dekdek, na te dekdek in bang ai tam maw cin a tui a et leh a tui pen na te dekdek ai ciang phamawh kei hi a, bangmah hi tuan kei te cin koih hi ci. Tua leh a tui pen te dekdek ai ciang a ngaihsut kik a, a et et kik kik leh bang ci hiam cih leh tua tui pen suai na hi ci. Amah zong suai ahih ciang a lungdam lua ka lai sai cin khua sungah va pai in ah, khua sungah va pai in ah a va zuak leh sum tampi ngah hi ci. Tua leh lungdam lua, a zing ciang a va pai leuleu leh suai tui na om leuleu hi ci. Amah zong tua suai tui la leuleu in ah khua sung va pai in ah a va zuak leh sum tampi ngah leuleu hi ci. Tua leh a neihte hong khang semsem, a kisapte hong lei zo semsem. Tua pan bang ngaihsun hiam cih leh tu-in ah hih suaite hong tuitui ahih ciang hih vatawt sungah suai tampi om ding ahih ciangin ah tua a suai teng hih vatawt go in ah a suai teng la in tu-in ah ka deih ka sap teng ngah leng, tu-in ah hau leng, tu-in ah lawhcing leng, tu-in ah ka kisap teng hih zo leng cin hong ngaihsun hi ci. Tua leh amah zong hong pai hong pai in a vatawtpi hong man in ah hong go hi ci. A vatawtpi hong go in ah tua leh a vatawt sung a et leh bangmah na om lo hi ci. Tua ciangin ah a suai tui ding lah om nawn lo. A suai a tuitui ding vatawtpi lah a si ahih ciangin ah a lungsim na lua in ah lungkham mang bangin tua takah om cip hi ci. Ute naute, hih tangthu in i nuntakna thupi mahmah thu pawlkhat hong gen hi. Tua kawmkal ah tuni in ah hih tangthu tungtawnin thungetna i thupitna ngaihsun khawm ding hi hang. Hih munah hih lokho mipa in tua suaitui a muh ciangin ah va zuak in ah a deihte lei thei hi. Tua zui in ah a tawptawpna a suai tui bek ngaihsun in ah, a suai a zuak ciang hamphatna teng bek ngah, a lawhcinna teng bek ngah in a tawptawpna a va tut bang, a va tawt bang va that kha liang hi. Ute naute, tua mah bangin khat veivei ciang mi tampite in a suai tui bek kingaihsun in ah, i lawhcin ding, i gualzawh ding, na lamdang piang ding, tu le tu a Pasian i hoihna i muh ding ahi zong, tu le tu a na lianpi sep ding, gualzawh ding, mi dungtuan ding cihte, tuate bek kithupisak in ah, a tawpna i mangngilh zel khat in bang hiam cih leh a va tawtpi na si kha thei hi. Ute naute, tunin i kithapiak nop in bang hiam cih leh, Pasian hong sep ding na lianpite i muh nadingin a thupi mahmah in bang hiam cih leh, a va tawtpi a cidam hiam, a va tawtpi an hoihtakin a kivak hiam, a va tawtpi hoihtakin i kem hiam cih pen thupi mahmah hi cih tua a kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho sungah bang danin hong gen hiam cih leh, Paunak a lian 11 sungah bang danin hong gen hiam cih leh, tuk lai-a singteh tam bangin midikte hauhna khang ding a, phalbi lai-a singteh pulh bangin hauhna a suangte kiam ding hi, ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Hih takah Lai Siangtho in a cihnopna bang hiam cih leh, hauhna a khan theih nading a thupi mahmah in midik hihna thupi hi ci. Midikte pen bang ci, tuk lai-a singteh hong tam mah bangin ah hauhna hong khang ding hi ci. Ahi hangin ah hauhna a suangte, hauhna a thupisak lote, hauhna bek a delhte, tu le tu a hau leng a ci tua bekbek a ngaihsunte pen bang ci hiam cih leh, phalbi lai-a singteh pulh bangin damdamin kiam lam hong manawh ding hi ci. Hih takah i gen nop in bang hiam cih leh, tua hauhna, tu le tu a hauh luat, hauh nopna, tu le tu a na lianpi hong piang pah ding, tu le tu a deihna teng a cing pah ding cih bekbek a tua bek a ngaihsun lote pen bang hiam cih leh, hih lo khopa in a aktui suaitui bekbek a ngaihsut tawh kibang zel hi. Ute naute, i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tua bangin Pasian hoihna i muh theih nading, na lamdangte hong pian theih nading, Pasian i vangliatnate i muh theih nading bang thupi hiam cih leh, midik i hihna i nuntakpih ding tua thupi mahmah hi cih Lai Siangtho in hong gen hi. Tua leh midikte nuntak zia in bang hiam cih leh, midikte i cihte pen bang hiam cih leh, Pasian tawh a kizom dente hi. Pasian tawh, Pasian kiangah thu ngenin, lungkham ciang Pasian zuanin, Topa na deihna bangin hong nungtasak in, Topa na zia na tawh hong hilh in, Topa nangman hong sek inla, nangman hong puahpha in, nangman hong hopih in, na hopihnate ka za nuam hi, nangma zia in hong nungtasak in ci-in Pasian masa koih in, Pasian kammal a zak ding thupisak in, Pasian tawh kinaih ding thupisak in, Pasian i deihzia a nuntak ding a thupisakte pen tua midikte cihna hi. Ute naute, tunin i kithapiak nop in bang hiam cih leh, tua midik hihna, Pasian tawh i kizopna, Pasian aw i zakna, Pasian kammalte tawh i kalsuannate tawh thupisak a tua i kalsuanpih peuh leh a hun zui-in tua suaituite, Pasian na lamdang septe, Pasian hoihnate, Pasian hong gualzawhsaknate, tuate kimu ding hi cih tua a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih ciangin ah tunin tawmvei sung i thalak khop ding bang hiam cih leh, tua leh tua a va tawtpi bangcin cidamsak ding i hiam cih, tua ngaihsun khawm ding hi hang. Tua leh tua thu, tunin thungetna thu tawh gen nuam ahih manin, tua a va tawtpi i cih pen a nam khatah bang hiam cih leh i thungetna hi. I thungetna i cidam ding thupi hi. I thungetna nuam i sak semsem ding thupi. I thungetna tungtawn Pasian tawh kizom a, Pasian hoihnate mu semsem a, Pasian sungah thuklut semsem, Pasian awte i zak ding, i thungetna i cidam ding thupi mahmah hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua adingin bang thupi hiam cih tawmkhat tunin ah ngaihsun khawm ding hi hang. Jesu leitungah hong om lai-in a nungzuite tawh kithuah in ah paisuk paito in ah na lianpi na lamdang tampi sem hi. Tua bangin ah na lamdang tampi sem in ah huihpi tuihualte daisak, misite thosak, cinate damsak, lungkham mangbangte huh in ah tua bangin na lian tampi sem hi. Tua bangin ah nungzuite zong tua teng a muh ciangin nuamsa in ah lawhcing kisa in nuamsa mahmah uh hi. Tua kawmkalah khatvei Jesu hong kiman in ah, kibawlsia in ah, a guallel pen bangin ah hong kithat hi. Tua dinmun hong tun ciangin ah nungzuite in bangci hiam cih leh a lamet teng hong bei, a lungkham hong kipan in, haksatna hong kipan in, pawlkhat bangin bangci hiam cih leh hih Jerusalem en bang hih nawn ding hiam? Hih takah galkapte hong pan hong man in hong vawgawp ding bek hi. Hih takah mipil, mihau, miliante lakah ei bangmah hi lo hi hang. Hong huh ding lah om lo, hong kem ding lah om lo, i masuan ding lah om lo, bang hih nawn ding hiam? Va ciah ni, Galilee lamah ciah in ah i lo khawhte, i ngabente, tuate mah va sem kik ni ci-in ah amau amau le amau khat veivei a thanem ciang tua bangin hong gen uh hi. Tua bang lungkham mangbang a mailam ding thei lo lungkhamin a om laitakin Jesu in a vaikhak thu khat om hi. Ute naute, hih takah nungzuite omdan mah bangin khat veivei ciang Pasian hong sep ding ahi a suaituite i lamet laitakin a suai, a va tawtpi nangawn si dekdek dinmunah a om ahi hi. Nungzuite lungkia in amau lungsimte i mailam ding om lo, cih theihna ding om lo, ciah kik lel ni, hih tawh piang thei nawn kei ci a va tawtpi nangawn a si dekdek dinmunah om uh hi. A suaitui muh ding cih thadah a va tawtpi si dekdek dinmun om hi. Ute naute, hih dinmunah bangci in a thungetna uh cidam kik ding a, bangci in a thungetna uh nuamsa kik ding a, bangci in a va tawtpi hong cidam kik ding hiam cih Jesu i vaikhakna tungtawnah enkhawm ding hi hang. Jesu in bang na ci hiam cih leh, Jesu in amau tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un, ci-in ah Jesu in na vaikhak hi. Hih takah a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh, Jesu in a lungkham ding, a lungkiat ding, a thanem ding uh thei hi. Hih munah Jesu in bang na ci, lungkia in thanem in om ding in ah, Galilee lamah ciah kik ding maw, koici kik ding maw cih thei ahih manin Jesu in bang na ci hiam cih leh, Jerusalem ah na ngak un, ka Pa i hong kamciam thute hong tangtung ding hi, ci-in ah na vaikhak hi. Ute naute, tua zui in nungzuite zong nisimin paikhawm in thu ngen in ah kikaikhawm den hi uh. Hih takah a thunget zawhna uh, a thunget theihna uh, lametna thak tawh a nuntak theihna uh bang hiam cih leh, ka Pa in hong cih thute hong tangtung ding hi cih Pasian kammal tungah a kingak theihna uh hi. Ute naute, tuni-in i nuntakna zong a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh, i thungetna i cidam theih kik nading, i thungetna i nosuah theih kik nading, i thungetna tungtawn Pasian hoihna i muh kik theih nadingin a thupi mahmah bang hiam cih leh, nang bang phawk giugiau den na hi hiam cih thupi mahmah hi. Nang bang phawk giugiau den na hi hiam cih thupi mahmah hi. Hih nungzuite in a lungkham mangbat kawmkal, a thanem kawmkal ah i Pa Jesu in tua bang hong vaikhak hi. Pasian in a kamciamte hong tangtungsak ding ci hi. Ci-in ah Pasian i cih kamciam tungah kinga in tuate phawksa in amau kalsuan den hi. Tua in amaute tha pia in, tua in amaute a thungetna kalsuanpih den hi. Ute naute, tua i ciang tuni-in a thupi mahmah bang in bang hiam cih leh, nang bang phawk giugiau den na hi hiam cih thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, mihingte i lungkhamna hong tam zel, haksatna tam zel, khat veivei ciang nasep hong kikhawlsakte, pawlkhat nasep ngah kik ding maw, ahi zongin siavuante in zato panin na natna tua bang hi ci-in ah dam zo lo dingah ki-um maw, ahi zongin khat veivei ciang hanciam nih vei thum vei nasep zongin hanciam napi-in senpi thei mahmah lo, ahi zongin khat veivei ciang i lungkhamna, i guallel i kisakna, thanemnate in hong zawh ciangin ah i phawk thute in bang hiam, lungkiatna, lunggimna, haksatnate hi. Ute naute, tuni i kithapiak nop in bang hiam, i thungetna i cidam theih nading nang bang phawk giugiau den na hiam cih tua thupi mahmah hi. Late 77 sungah Late lai-atpa'n bang danin na gen hiam cih leh, Topa nasepnate ka lungsim ah ka phawk den ding a, hun lui lai-a nangma na lamdangte ka ciamteh ding hi, ci-in ah Late lai-atpa'n na gen hi. Hih takah a cihnopna in bang hiam cih leh, Topa nasepnate ka lungsim sungah ken phawk den ding hi, ci hi. Hih takah Pasian in na hong sepna bang hiam? Pasian in na lungkham laitak hong hopih thute bang hiam? Pasian in amah na naih laitakah hong hopih thute bang hiam? Pasian in nang bang hong ci hiam cih tua amah na nuntakna Pasian hong sepnate na lungsim sung i phawk den ding thupi mahmah hi. Tua teng banah hih Late lai-atpa in bang danin na gen hiam cih leh, hun lui lai-a nangma na lamdangte ka ciamteh ding hi, ci-in ah na gen hi. Hun lui lai-a a beisa huna Topa'n ka thungetna hong dawnnate, Pasian in tua ka haksat laitak hong hotkhiatnate, tua bangin Pasian in ka lungkham laitakin ma hong suanpihnate, tua bangin ka cihmawh laitakin ah ka huh ding neih lo ka kisak lai ciang Pasian ma hong honsaknate ci-in ah, Pasian a hun lui lai-a i thungetna hong dawnna, Pasian na hong sepna, Pasian in hong laptohnate phawk ding hi hang ci, ka ciamteh ding hi, ci-in ah Late lai-atpa'n na gen hi. Ute naute, hih takah i thungetna i cidam theih nadingin ah en i phawk den ding thupi mahmah in bang hiam cih leh, Topa'n kei bang hong hopih hiam? Topa'n kei tungah na bang hong sem hiam? Ka lungkham laitak hong hong hopih hiam cih thupi mahmah hi. Tua zui in ah Lai Siangtho i sim zui in Lai Siangtho in bang hong ci zel hiam cih, kong ompih hi, Pasian hong ci zel hi. Lau kei in ka ta aw, kong ompih hi. Lungkham hun in ah hong huh ding pa hi. Na haksat hun in ah kong huh ding hi. Na galdona nangmah gal hi lo in keimah gal hi. Keiman maipha kong pia ding, keiman kong gualzawhpih ding hi. Khuapi ah na om a, khuata na om zong thupha kong pia ding hong ci Pasian. Nang pen a mei ah na om kei ding, a lu ah na om ding hi hong ci Pasian hi. Ute naute, Pasian in tho inla tang in, keimah vangin na hong tuam khin hi ci-in ah hong ci. Ute naute, na lungkham ni ciang Topan kei hong hopih, Topan kei tungah na sem hi, tuate hi ka phawk giugiau den ding ci tha i lak den nak leh tua in i thungetna hong cidamsak ding a, tua in i thungetna hong nosuaksak ding hi ci, tha i kipia nuam hi. Khatvei naupang no khat a pa kiang hong pai hi ci. A pa kiangah, "Pa aw, ice cream hong leisak in," ci-in ah gen hi ci. A tua leh a pa in, "Khua vot lua cin a ni teh phamawh kei," ci-in ah leisak lo hi ci. Amah zong, "Aw, tua leh ka pa in hih ka nget hong phal lo, hong pia lo ahih ciang," ci-in ah hong ngaihsun hi ci. Tua leh khatvei a pa kiang pai le, hong pai kik leuleu in ah bang ci hiam cih leh, "Pa aw, bawhlong khat hong leisak in, tua hi leh na thu mang ding hi. Bawhlong nong leisak leh na cih bangbang mang ding hi. Bawhlong nong leisak ka lai zong hanciam ding hi," ci-in ah a pa kiang gen hi ci. A pa in hong ngaihsunsun bang ci hiam cih leh, "Na thu man ding le na lai hanciam ding na tavuan hi, hong leisak kei ning," ci leuleu hi ci. Amah zong a gen ngah lo leuleu ahih ciang hong ngaihsun leuleu hi ci. Bang cih ding ka hiam ci-in hong ngaihsun in, ni khat a pa kiang pai leuleu in bang ci hiam cih leh, a pa kiang pai in, "Pa aw, mi in puanthak silh hi, kei zong puanthak deih ing," ci-in hong kap kei, hong kuk kei in, a pa len in kap kei, awng kei, kap kei, kibawl kei hi ci. A tua leh a pa in bang ci hiam cih leh, "Ok, ok, tawp uh leh, tawp uh leh, mai kha lamah hong leisak ning ei," ci-in a pa in gen hi ci. Amah zong a kah hong tawp hi ci. A tua leh a ngaihsut kikkik ci, mai kha lam ci ciang, mai kha ai tam, mai kha sawn ai tam, cik ciang ai tam ci, hong ngaihsut sut ciang a lungmang hi ci. A tua bangin hong om hi ci. Tua leh khatvei sang kah, sang kah in, khatvei nitak sang panin hong ciah hi ci. Sang panin ah inn hong tun ciang a pa kiangah hong pai in bang ci hiam cih leh, "Pa, bawhlong puan hoih mahmah khat le bawhlong hoih mahmah khat hong leisak ding na hi maw? Nong cihsa ai maw, nong kamciamsa ai maw?" ci-in hong gen hi ci. A tua leh a pan, "Bang hang maw?" hong ci, hong ngaihsun hi ci. A tua leh a tapan bang ci hiam cih leh, "Ka birthday ni ciang tua nong leisak ding nong cihsa hi, nong kamciamsa hi, nong leisak ding hi," ci-in ah gen hi ci. Tua leh a pan hong ngaihsut kikkik, "Aw, ka cihsa hi mah ve maw?" ci-in ah tua panin ah, a zing ciangin ah, va paipih in a deih va leisak hi ci. Ute naute, hih takah i gen nop in bang hiam cih leh, khat veivei thu i nget ciangin ah, hih naupang no mah bangin ah kithum in, kitau in, Topa hong sem in, Topa hong huh in, Topa na hong sem in ci-in khat veivei kithum kitau hi. Ute naute, khat veivei i thum i tau tawh a phi i ngah kei leh, khat vei i thum i taunate in bangmah kilamdanna hong om loh ciang kithanem thei hi. Khat veivei pawlkhatte leuleu thu a nget ciang bang ci hiam cih leh, "Topa, hih nong sep leh na thu hong mang ding hi. Topa, hih bangin nong gualzawhpih leh nang ading kipia semsem ding hi," ahi zongin Pasian tawh a pe a yu hong a bawl a thungen pawlkhat ki-om hi. Ute naute, khat veivei ciang tua bangin thu i ngetna zong i lawhcin loh ciangin khat vei kithanem thei hi. Pawlkhatte leuleu in bangcin thu ngen hiam cih leh, kap gawp in ah, kap zo leng, ahi ku zo leng, hi zo leng, hanciam hi zo leng ci-in ah, kap in ah kiko in ah, deihtakin kizial gawp in thu ngen thei zel uh hi. Ute naute, khat veivei ciang tua dan in i thungetnate khat veivei ciang hong lawhcin lo a, a phi i muh loh ciang i thanem thei hi. Ute naute, tua bang hun ah i thanem khak zenzen leh tuni i kiphawksak nop in bang hiam cih leh, hih naupang nopa in a pa kiangah hong zuat in ah bang ci hiam cih leh, "Pa aw, na cihsa hi, hong leisak ning na cihsa hi, tua ahih ciang hong leisak ding hi teh," ci-in ah, a pa i kammal tungtawnin aman thu hong gen hi. Ute naute, tua mah zui-in tuni-in i Pasian in ei bang hopih hiam? I Pasian in bang hong ci hiam? I lungkham, i lungzin laitak, i thungetna tangtung lo i kisak laitak, i mate zingin i zak thute lungkhamna bekbek ahih laitakin, Topa, nong kamciam, nong cih na kammalte ken ka phawk hi. Tua a sem ding pa hi teh, i cihna tungtawn Pasian na hong sem ding ahi hi. Tua ahih ciang ute naute, i kiphawksak nop in bang hiam cih leh, i kiphawksak nop in bang hiam cih leh, Pasian i hong cih kammalte phawk giugiau den ding hi hang. A beisa Pasian in na hong sepnate, Pasian hong itnate, Pasian i hong kepna na lamdang hong septe kiphawksak kikkik in, Topa nang na lian hi, Topa nang a citak pa hi teh, a beisa na lamdang sem pa hi teh, hong sem lai ding hi teh, tua bek loin na kammal in hong kem ning hong ci pa hi teh, hong gualzawhpih ning hong ci pa hi teh, na lianpi hong sem hong ci pa hi teh, thupha hong pia ning a ci pa hi teh, nangman na galte kong zawhpih ding hong ci pa hi teh, na lamdangte na thakte kong sem ding a, keugaw gamah tuite hong luangsak ding a, keugaw gamah guntuite kong luangsak ding a ci pa hi teh, Topa na kammal cih bang kong muang hi ci-in ah Pasian kiang i zuat tangtang leh Pasian in tua tungtawnin na lianpi hong musak ding ahi hi. Jeremiah in, Jeremiah pen Pasian in kamsang dingin na zang in ah, a mipite kiangin ah a gennopte Pasian in Jeremiah na zangin na gen hi. Ama i kamsanna sungah a gen thu khat in bang hiam cih leh, a gam mite kiangah Babylon-te in hong pai ding a, hong do ding uh a, hong zo ding uh hi. Tua i ciangin ah amau tawh kilemna bawl in ah, amau khut, amau sungah ki-ap ziau ni ci-in ah, tua hi leh ei a ding hoih zaw hi ci-in ah a mipite va gen, a kumpite va gen hi. A tua leh a kumpite in hih thu pen guallelhna hi, hih thu pen man lo ding hi ci-in ah heh in ah Jeremiah pen dum sungah khia zel, thong sungah khia zel, bawlsia zel in ah, bangbang ci ding hiam, lungkhamna tampi tuak hi. Ama zong a cih nading thei lo, kuaman lah ama kamsan tel thei lo, lungkhamna lungzinna a tuak laitakin ah cih nading thei lo in a om laitakin Jeremiah in hih bangin ah na gen hi. Lungnopna, cidamna, kipahna cihte bang ahi hiam cih mel ka thei nawn kei hi. Sauveipi ka nungta nawn kei ding hi. Topa tung pan ka lametna teng a bei ta hi. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna hong nei theisak den hi, ci-in ah Jeremiah in na gen hi. Ute naute, ei zong i nuntakna sungah khat veivei ciangin i lamette hong kiam ciang, khat veivei i haksatnate hong dimluat ciang, khat veivei i sawmnate hong kipelhmang ciangin ah bang kici hiam cih leh, Topa lungnopna zong nei nawn keng. Topa ka kipah nading thu zong om nawn kei, ka lametna khempeuh zong a bei hi ta, cih i cih hun om hi. Jeremiah zong tua bangin a tuak hun om hi. Ahi hang Jeremiah in bang na ci hiam cih leh, hih bang thu teng a om hangin ka phawk giugiau thu khat in kei lametna hong guan den hi, na ci hi. Ute naute, tunin hih bang i lungkham, i lungzinna le guallelh i kisakna, i haksatna sungah i phawk giugiau thu in tha hong pia den ding ahi. Tua i phawk giugiau thu in i thungetna hong cidamsak ding hi. A nam khat i phawk giugiau thu in a va tawtpi cidamsak ding ahi. A va tawtpi a cidam nak le a suaitui a hun zui in hong tui ding ahi hi. Ute naute, Jeremiah in bang thu na phawk giugiau hiam cih leh, Kahla a lian 3 sungah bang na ci hiam cih leh, a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suak pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi, ci-in ah Jeremiah na gen hi. Jeremiah in ka phawk giugiau thu le lametna hong pia, tha hong pia den thu in bang hiam cih leh, Pasian hong itna, ama hehpihna kizom paisuak hi. Ka lungkham a, ka haksat a, cih nading ka theih loh suk laitakin zong ama itna, hong hehpihnate kizom paisuak in, kiam cih, kitat cih nei ngei lo hi, ci-in tha na len in. Tua teng banah ama hong itnate, ama hehpihnate zing nisuak thaksuak bangin thaksuak in hong suak den a, ama hoihnate hong kilang den hi. Tua in kei lametna hong pia, tua in tha hong pia hi, ci-in ah aman tha na la den hi. Tua zui in ah lungkhamna sungah aman Pasian tawh amah na kizom den hi. Hih bangin ah Babylon ten Israel te hong do gawp in, zo gawp in, a gam teng siacip mah le tua kawmkal ah Jeremiah in hotkhiatna na ngah hi. Ute naute, tuni-in i lungkham laitak, i haksat lai, khat veivei ciangin ah huihpi in hong nawk laitak, khat veivei tuipi in hong nawk laitak, khat veivei doctor ten na natna dam zo nawn kei inteh a ci phial ahi zong, khat veivei i nasepnate hong kikhawlsak in nasep ngah zo nawn ding maw ci-in lungkhamnate a om ahi zong, khat veivei ciang na tate i mailam ding lungkham na hi zongin, khat veivei nasepnate guallel kisa in mah mapai lo kisa in ah na om phial hi zongin, ute naute, tua ni ciang na lungkhamnate in hong zo lo kha thei ding hi. Tua ni ciang na lungneunate in hong hopih den kha ding hi. Tua ni ciang i phawk giugiau ding thu in bang hiam cih leh, Topa in kei hong hopih hi. Hong ompih den ning hong ci hi. Na galte kong dohsak ding hong ci hi. Lungkhamna kuampi sungah kong nusia kei ding hong ci ka Pasian hi, ci-in ah Topa hong hopihnate phawk den ding hi hang. Israel mite Pasian in ah honkhia nuamin Mosi sawl hi. Mosi Egypt gam ah hong pai in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in note salsuahna, lungkhamna, simmawhna, zawnna, ngauna, dahna sung pan hong honkhia ding hi ci-in hong pulak hi. Ute naute, hih takah Pasian in hih mite salsuahna, lungkham mangbangna, simmawhna sung pan honkhia ziau ding cih bek hi loin, Pasian a hotkhiat ding a gen pen bang hiam, hong honkhia ding a, Kanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna, a nop mahmahna gam Pasian hong puak ding hi ci-in ah na gen lai hi. Tua mah bangin tuni Pasian i haksat lungkhamnate pan hong honkhia ding bek hi loin, ama hong ciamna nopsakna gamah, Pasian thupha ngahna gam, tua takah hong tun ding hong ci ngiat hi. Ute naute, hih takah Israel mite in tua Egypt gam pan hong pusuakkhia uh hi. Lawptakin hong pusuakkhia mah uh hi. Ahi hang hong paipai, hong paipai le San Tuipi gei hong tung hi. San Tuipi gei hong tun ciangin cih nading thei lo, a mailam uh la pai thei nawn lo, a nunglam panin Egypt ten delh ahih ciang lungkham mangbang uh hi. Hih takah si ding ka hi uh hiam, bang hang hih ciang paipih na hiam, bang hang Pasian om nawn lo, bang hangin ah hih bang tuak dingin hong bawl na hiam ci-in phunin awngin ah hong kap ngeingai uh hi. Ute naute, khat veivei ciang ei zong i lungkham luat ciang Topa hoihna kimangngilh thei hi. Hih takah Pasian in a kicin loh pipi mah un San Tuipi khenkham in ah amaute na honkhia hi. Tua kawmkalah a gilkial dangtak uh ciang Pasian om nawn lo a hiam, bang hang hih bangin si dingin hong tonpih na hiam ci-in hong phun leuleu hi. A dangtak uh ciang si ding hi ung, bang hangin ah hih bangin haksatna tuak, hong tuaksak na hiam ci-in hong Pasian lehdo lai uh hi. Ute naute, hih mite in Pasian aw za zelzel uh hi. Pasian kong kem ding a, kong ompih ding hi ci awte Pasian hopihna za zelzel uh hi. Tua teng banah Pasian Egypt pan ahi zong San Tuipi panin a itnate lak zelzel, a ompihnate lak zelzel, na lamdang sepna tampi lak zelzel hi. Ahi hang hih mite in bang hang hih bang om uh hiam cih leh Pasian i nasepnate, Pasian itnate ngaihsun lo uh hi ci hi. Pasian itna le a kammalte phawkin nei lo, mangngilh uh hi ci. Khat veivei ciang Pasian hoihna a muh ciang, aw Topa hong om mai ing ei, Topa hong phat ing ei, ci napi in a sawt lo ciangin tua teng khempeuh mangngilhin amau ut bangin gamta uh hi ci. Ute naute, tua bangin Pasian hoihna i mangngilh ciang, phawk ding thute i phawk loh ciangin ah i thupha ding tampi kitan thei hi. Hih takah Lai Siangtho in bangci in hong gen hiam cih leh, Late 106 sungah bangci in hong gen hiam cih leh, ka pu ka pate un Egypt gamah a om lai-un nangma nasepna a lamdangte ngaihsun lo uh hi. Na itna kip a tampite phawk lo uh a, San Tuipi ah Sangpenpa hong lehdo uh hi. Tua ahi zongin amah in a lian mahmah a vangliatna a kitheihsak nadingin ama min a ngaihsutna in amaute a honkhia hi. Tua ciangin amaute in ama thu um uh a, amah phatna lasa uh hi. Ahi zongin amaute in ama nasepna mangngilh pah uh a, ama thugente ngak loin a gamta pah uh hi, ci-in Lai Siangtho in gen hi. Lai Siangtho in ka pu ka pate in Pasian itna thei mah, Pasian na lamdang septe thei mah, ahi hang tuate ngaihsutin nei lo hi. Tuate phawkin nei lo hi. Pasian in tua kawmkal honkhia mah taleh, a hotkhiat ciang, aw Topa hong um ung ei, hong phat ung ei, ci mah taleh, a sawt lo ciangin mangngilh mang leuleu in amau utin gamta uh hi ci. Ute naute, tua hangin Kanaan gam a luah lo tampi om hi. Tua hi ciang ute naute, tuni i kithapiak nop in bang hiam cih leh, i phawk giugiau bang hiam cih, tua tha kipia nuam hi hang. Tua in tha hong guan den ding ahi hi. Thukante in bang thu na mu hiam cih leh, thukante in a kankan ciangin ah i mihing lungsim pen bang dan in na mu hiam cih leh, thu hoih tampi i nuntakna a piang kha zongin ah, a piang, i suplawhna haksa, i suplawhna thu khat a om ciang tua i lungsim ah hong om den hi ci-in ah na gen uh hi. Thu hoih tampi a pian hangin ah suplawhna lungkhamna khat in i lungsim hong luah in hong zo cip den hi ci-in ah tua pen na mukhia hi. Gentehna in ah, kal khat sungin ah 50 ta hong kipia ding. Ni khat hal ta in 50 ta hong kipia ding. Tua banah 50 hong kipia ding, thai ciang 50 hong pia ding, a thai khat ciang 50 hong pia ding. Tua le a mai sawn ciangin ah, bang ci hiam cih leh, tua hong kipiak laitak na lungdam mahmah ding a, zong, tua hoihnate na phawk ding hi ci. A tua le a mai sawn ciangin ah tua na neih 50 hong mang zenzen hi leh, bang ci hiam cih leh, tua a mang pen na phawk denden ding hi, phawk denden ding hi, hi teh ci-in ah, lungsim lamte ten na gen hi. Bang hang hiam cih leh i mansuah kiphawk denden in ah, i suplawhnate kiphawk den, tua i mansuah le i suplawhte pen i thupha ngah tampite sang tua kiphawk denden, kuan hong gu ai tam, bang hang hih mang ai tam, koi pan mangsak kai tam, hih ka suplawh cin, tua pen a ngaihsut denden pawlkhat ki-om hi. Ute naute, cihnop in bang hiam cih leh khat veivei ciang i mihing lungsim zia mahmah pen bang hiam cih leh thuhoih tampi i za a, thuhoih tampi Pasian hong sem zongin haksatna, dahna, lungkhamna, suplawhna, guallelh kisakna khat in i lungsim hong luah mahmah thei hi. Tua ahih ciangin ah tuni i kithapiak nop in bang hiam cih leh na phawk denden thu bang hiam? Na lungkhamnate khawl ta in, na haksatnate kizosak nawn kei in. Dahna, lungkhamnate leitung a bei ding hi lo. Ahi hang nasakna, haksatna, lungkhamna, lungzinna kawmkal Topa, ken na aw kong phawk giugiau den hi. Na kammalte ka phawk giugiau den, nong itnate ka phawk giugiau den. A beisa ka thungetna, nong dawnna, a beisa nong hotkhiat, a beisa na lamdang sepna ka phawk giugiau den hi cin i phawk giugiau thu tawh i kalsuan den nak leh tua in thungetna hong thahatsak ding a, tua in Pasian tawh hong kinaisak semsem ding hi. A tawpna, Abraham mahmah a nuntakna Pasian thupha a piakna tampi om hi. Zong a hau mahmah pa hi. Ahi hangin ama lungsim tawh a kisap mahmah khat om hi. Tua kisap mahmah in bang hiam cih ta nei lo hi. Ta a neih theih nading hanciam theih khempeuh hanciam in bangmah hong piang lo hi. A tua teng kawmkal a zi pen a cing hi. A kum hong tam semsem in ta nei thei ding dinmun ah hong om nawn lo hi. A nam khat ah mite in bangcin gen ding hiam cih, Abraham aw, Sarah aw, na hanciamna khempeuh, na hih theihna khempeuh hih khin uh teh, ta nei thei lo hi teh, lungkim lel ta un cin zong mi in gen kha ding hi. A nam khat ah na zi zong a cing hi, ta nei thei ding hi lo hi. Hih ciang a nei ding hi leh nei khin ding hi, a hi thei lo thu lunghimawh nawn kei un, koih lel un cin ah zong mi in gen kha ding hi. A nam khat leuleu ah, Abraham aw, a piang, nang bek ta nei lo hi kei teh, mi zong ta nei lo tampi om hi, sangsiam lel in, kilungkimsak lel in, a hi thei lo ding bang hang ngaihsun in lungkham kiguan na hiam cin ah a gen om kha ding hi. Ute naute, hih bangin mihing lam pan a pian theih loh ding laitak, mihing lam pan lungkiat nading bek a om laitak, mihing lam panin ah cih nading a om nawn loh laitak in Abraham in bang na ci hiam cih leh, bang no gente man kha mah inteh, no ngaihsutnate man kha mah inteh, man lo ci hong nial ding zong hi keng. Ahi hang ka lungsim tawngah ka phawk den, ka theih thu khat in bang hiam, Pasian in kei pen tu le ta a nei ding hong ci hi. Pasian in ta hong pia ding ci, tua in kei hong khamuangsak hi, tua in kei lametna hong, tua hi ciang Pasian hong sem takpi in amah tua tung na kinga den hi. Lai Siangtho in bang danin na gen hiam cih leh, Roma lian 4 sungah, Lai Siangtho sungah, na suan le khakte aksi zahin tam ding hi ci-in a kigelh mah bangin, tua banga piang theih nading lametna a om nai lopi mahin Abraham in umin lamen ahih manin minam tampite pupi a suak hi. Abraham kum 100 bang pha dektak ta a, a si dektak ahihna le a zi Sarah a cinna thute a theih hangin a upna kiam tuan lo hi. Amah in Pasian thuciamna muanglah dingin ngaihsun lo a, a upna khahsuah het lo hi. A upna hangin thakauh semsem in Pasian a phat hi. Pasian a thuciamsa tungsak taktak ding hi ci-in a muang hi ci. Ute naute, tuni-in lungkhamna om zongin, hong kigen thute in piang thei nawn kei inteh a kici zongin, na zak thu khempeuh, na tuah thu khempeuh na lung hong kiasak ahi zongin, i phawk giugiau den ding thu khat in, ka Topa in hong hopih hi. Ka Topa in na hong sem ding ci hi. Ka Topa in na lamdang hong sem ding, hih ciangah hong koih lo ding ci hi. Ka Topa in hih sang a sang zaw, na lianpi, ka ngaihsutnate, ka thungetnate a lian zaw hong sem ding ka Pasian hong ci hi. Ka lungkhamnate pan gualzawhna hong pia ding ka Pasian hong ci hi. Tua hi ka phawk giugiau den, tua hi kei thalakna, tua hi ka thungetna a hang ci-in i kalsuan den nak leh Pasian i lungkhamnate lametna hong suaksak ding a, i haksatnate i tetti panna hong suaksak ding a, i mangbatnate ni khat ni ciang ama vangliatna a kilatna hong suaksak ding hi. Tua hi ciang tuni i kithapiak nop in bang hiam cih leh, suaituite na thupha ding tampi tua bekbek delhin, tua bek lungkhampi in om nawn lo in a va tawtpi a cidam hiam cih ngaihsun den ni hiang. Tua a va tawtpi ahi i thungetna i cidam hiam, i thungetna nuam i sa hiam, i thungetna Pasian tawh i kinai semsem hiam, i thungetna ah Pasian awte i za hiam cih tua thupi mahmah hi. Tua zui in i thungetna i cidam a Pasian tawh i kalsuan den nak leh Pasian a hun zui in ama na lamdang sepna hong musak ding hi cih tha i kipia nuam hi. Mimal kim Pasian a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam. Topa Pasian, nangma Ama khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, a site mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Amen. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlamte tung ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ngai ka za. Mualsang dawn pan huam thuk sung ka etsuk ciang, lui ningza in huih lem hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a Tapa halza lo in hong piak ka ngaihsut ciang om kei phial in, singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong maisak. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. I kona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bang pawlpi mite a kuamah ciat Jesu min tawh ka khut taklam kong lam masa hi. Hong nohset masa ing. A kuamah ciat damtek dingin ah zong hong lamen ing. Tua ciangin ah tu laitak i haksatnate hi, i coronavirus te hangin ah buaina haksatna tampi om ta mah leh Topa Pasian in tuni ciang dong cidamna ludamna hong pia hi. A kuamah ciat haksatna lak gualzawhna hong pia zel ahih manin i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Tua ciangin ah mailam ah zong tun i virus te zong hong kiamkiam ta ahih manin ah lungdam hangin, lungdam mah koko lai ni ing. Lungdam mah koko leng thu ngen cih ciangin ah thu ngen bek hi loin a masa in a beisa hunte a dikin lungdam ko ngiat ni. Lungdam kohna nei ngiat ni ing. Tua ciang i biakinnte zong a manlanga i luah theih ngiat nadingin ah a kuamah ciat Sunday kikhopte zong kingaklah mahmah tek ahih manin ah, a manlang thei a i biakinn sungah a kuamah ciat i tun theih ngiat nangin ah, hi i virus te zong a beisiang theih nadingin ah a kuamah ciat in i omna ciat pan ah thu ngenin lungdam ko tawntung ni ing. Tua hi ciang, tu in ah a huam thungetna pawlpi mite a kuamah ciat a dingin ah a huam thungetna tomno khat hong nei ning in ah, kua natna satnate a neite ahi zong, a nei lote ahi zongin ah, lungdam cidam, tawldam taka i zat theih ciat nangin ah thungetna tomno khat hong nei ning ei. Halleluiah, ka nuntaknate hong nei Topa Pasian, Topa nangmah nong itna le nong hehpihnate kicingin Topa, kote hoihna le phatna hang hi loin Topa, nong itna le nong hehpihna hangin tuni ciang dong Topa, husanna nuamtakin nong pia a Topa, nek le dawn ding, silh le ten ding khitangsam bang nong pia a Topa, lungdam. Ka pawlpi mite uh zong a omna ciat ah Topa tuni ciang dong buaina haksatna, sihna natnate om loin tuni ciang dong nong tonpih zel manin lungdam ung Topa. Tua ahih manin mailam ah zong Topa nangmah Kha Siangtho hong tonpih ngiat lai ding man lungdam hong ko sawnsawn lai ung Topa. Tua bek tham loin nangma biakbuk sungte zong Topa a manlangin Sunday ni-in mu thei dingin Topa kilamen ngiat ung. Kong nget kong thumnate uh Topa nangmah nong dawngin tuni ciang dong Topa hong dawng zel na hih man nuam ung. Kong nget kong thum lai dingte uh zong hong dawng lai ding na hih man nuam ung ei Topa. A manlanga Topa pawlpi mite a kuamah ciat nangma biakbuk sung kimukhawm thei ciat dingin nangman hong tonpih in hong makaih ngiat ta inla Topa, ka omna ciat uh ah nangma Kha Siangtho in hong gualzawhpih in hong makaih ngiat ta in ci-in Jesu min tawh lungdam thu ko na khut siangtho sung ap ing ei Topa Pasian aw. Amen.